Дзауы районы Синагуры хъӕуы цӕрӕг Нартыхты Дуня 2002 азы сымбӕлдзӕн ног арӕзт хӕдзары. Ахӕм лӕвар Дуняйӕн арӕзт ӕрцыд президент Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ. Нартыхты Дуняйы хӕдзары арӕзтадмӕ ӕрывнӕлдтой ацӕугӕ азы. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ цалдӕр хатты бахатыд ӕмбӕлон инстанцитӕм, цӕмӕй йын баххуыс кӕной йӕ царды уавӕртӕ фӕрогдӕр кӕнынӕн. Цард аварион хӕдзары. Йӕ фӕстаг ныфс ма уыд президент Бибылты Анатоли ӕмӕ йӕ номыл балӕвӕрдта куырдиат. Дзуапмӕ бирӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын нӕ бахъуыд. Ныр ын арӕзт ӕрцыд йӕ фӕзуат 60 квадратон метры кӕмӕн у, ахӕм хӕдзар ӕртӕ чысыл хатӕны ӕмӕ залимӕ. Бузныг сӕ дӕн нӕхи сыгъдӕй. Бузныг сӕ дӕн. Тынг ӕвзӕр мидӕг сырдтон мӕ хӕдзар кӕй сорстой, хӕз никуы сорстой, хӕдзар. Никуы. Мӕ стыр бузныг Ильичӕн, стыр бузныг. Ныр Дуня йӕ хӕдзар йӕ къух куыд амоны, афтӕ ӕвӕры мигӕнӕнтӕ. Дуня куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ ныронг ахӕм уавӕртӕ никуы уыд ӕмӕ ныр йӕ цинӕн кӕрон дӕр нӕй. Ахӕм ӕмбыд хӕдзар сордтам ӕмӕ калмытӕ бабырыдысты, калмытӕ. Калмытӕ йӕ къулӕй бабырыдысты фӕйнӕгӕй фӕйнӕг ӕхсӕн. Дуня банысан кодта, зӕгъгӕ, иуыл сӕйрагдӕр у хӕдзарӕн кӕй ис, йӕ кӕрты та ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕндзӕн йӕхӕдӕг. Кокойты Анжела, Хъодзаты Александр, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон.